Loko na ri ntsongo va ku la ku va yima ni ku la ku va dokodela ni pase grade 1 va ba mavoko va phokotela va ku dyondza ngopfu va ndlela ku ni khodolela just because a va believe ku I reach my dreams ni pase tele primary ntiva ku xikolo mahala ni nga swi tivi ku mahlweni ku hisa ku fana na kala mara because situation ka yi ala ni fikela ni nga fika ko me ni ve ni give up ni tshika education a ya ha yangi mahlweni cause an affect the situation mi nge swi twisisi swa va kulela vusiwani ni ximalani swintsongo mi swi kumaku ka n'we ku ri swo xava migayo leswi endlaku hi vana swa future swi kala support hambi swi ri tsongo va ku byela ku ri va nge swi koti wun'wana na wun'wana loko a kula ku la ku va something mara swi easy ku humelela loko ri xisiwana mani ta va ni ri dokodela mane swi endliwe hi vusiwana mani ta va ni ri nesi mano swi endliwe ku pfumala mani ta va ni ri dokodela mane swi endliwe hi vusiwana mani ta va ni ri nesi mano ni ve ni boheka ku ya dakene hambileswi ntirho lowu loko ni ri xikolweni a ni ku hile chakeni ni swi twisise kwale ku ri vana vo swi lava ku loko va hete xikolo va decide ku tshama hinkwenu a swi lava ku tirha lo tshama xitulweni xa mavhilwa hi vitaniwa va mabalani hi tirha permanent until hi hundzuka swidalani hi hanya for xitamerini u nga kumeki xigalani mara vuton'wini you don't get what you want to get what you deserve vusiwana bya pfalela i jele ra nsele sometimes swa tika ku huma cause u pfalela hi vanhu lava kotaka ku vona vumundzuku hi vuloyi va kwata ngopfu vanhu loko va ku vona u kha u ringeta why u fane humelela that's the first question va ku pfalela lo ringeta va kule ku hexeni cause va hetini hi we you'll never go anywhere u ta tshama u ri siwana it's advisable to pray cause xikhongelo xa pfuna xi lwisana valala a hi hinkwavo va tsakaka hi success ya we mani ta va ni ri kule ni pfalela hi vusweti mani ta va ni ri dokodela mane swi endliwe hi vusiwana mani ta va ni ri nesi mano swi endliwe ku pfumala mani ta va ni ri dokodela mane swi endliwe hi vusiwana mani ta va ni ri nesi mano swi endliwe ku pfumala mani ta va ni ri dokodela mane mani ta va ni ri nesi mano swi endliwe ku pfumala mani ta va ni ri dokodela mane swi endliwe hi vusiwana mani ta va ni ri nesi mano swi endliwe ku pfumala swi endliwe hi vusiwana swi endliwe ku pfumala